Khai le tuni gen nop in ah bang hiam cih leh, midangte hi zongin ei Laipian Pasian thu sung, ei Laipian Pasian thu sungah Pasian kammal a tel nai lote i hi zongin ah, Pasian in ah ei a tate dan hong pia pahpah ding hiam, dan hong pia ding ahi hiam, ei Pasian thu zui hi hang a kici thei hi. Pasian in pen dan hong pia thei lua ahihna thu ken Pasian kammalte bulphuh siksan in ah hong gen ding ka hih manin, Mangmuhnate sungah Pasian kammalte sungah mihingte dan a piakna pawlkhat, kei i muhna le kei i theihna pawlkhat hong hawmsawn nuam ka hi hi. Bang hanga hih bang hong gen nuam ka hiam cih tak ciangin, pawl bangci dia haksatna khatpeuh i tuah cianga dawite hong bawlsiat hi zong kici kha pahpah thei hi. Cih hi lo zaw in ah Pasian in ah eite hong zat nop, hong teel nop manin ei le ei nuntakna taksa pumpi, taksa gamtatna hi zongin, kha tha gamtatna hi zongin, a siangtho nuntakna lamah hong hei nop tak ciangin ze-etna cih khawng hong pia thei a, dan cih khawng hong pia thei hi. Tua ahih manin ah, Pasian in zong dan hong pia thei hi cih pen Pasian i muh theih nading, Pasian i phawk theih nading, Pasian i tel theih nading, Pasian thu siangtho i zuih theih, i zun theih, i puah theih nadingin ah taksa kha tha kilamthak nading, a siangtho nuntakna lamah kilak theih nadingin ah Pasian in ah mihingte tungah dan hong pia thei hi cih pen kei i muhna thu pawlkhat hong gen ding ka hih manin ah, a za ngai mimal khempeuh in ah taksa khanlawhna, kha khanlawhna thupha hong pia kim ciat ta hen ci a masa na gen nuam masa hi hang. Pawl dangte bang hi leh pen piangthak ci in ah, Laipian Pasian thu, Laipian Pasian thuzuite in ah piangthak cih kammal zang ngei kei ve aw a ci zong pawlkhat om in ah, Laipian Pasian thu siangtho zuihna sungah taksa kilamthakna, kha tha kilamthakna hi in ah, a siangtho nuntakna tawh kilaihna, kikhelna, a siangtho nuntakna lamah Pasian thu siangtho zuihna cihna hi in ah, namdangte, pawldangte bangin ah piangthak cih kammal kizang tangtang khol lo hi. Tua ahih manin ah taksa khanlawhna, kha khanlawhna, a siangtho, Pasian thu siangtho zuihna cihte sungah taksa i hoih loh, i dik lohnate mate, kikhelna, taksa khanlawhna, kha khanlawhna cihna maw. Tua pen taksa khanlawhna, kha khanlawhna cih tak ciangin ah pawldangte bang dan hi leh piangthak cihna hi pai. I gamtat, i kampau, i sep, i bawl, a hoih lo, a dik lote khempeuh mate, a siangtho lamah kikhelna, taksa khanlawhna, kha khanlawhna i cihcih maw. Pawldangte kammal zat le Laipian Pasian thuzuite kammal zat kibang lo cihna zong a kigen nuam masa pak zal hi hang e. Tua ahih manin ah Pasian in dan hong pia thei. Ei pen, ei mihingte pen i tat, i hek, i sep, i bawlna khat peuhpeuh pen man kisa kha pahpah kha. Pasian thu tawh lungngai leng ka mawh, ka man mah hiam, ka khial kha hiam cih pen kisit kik leng i mawh, i khialh, i khialhna, i dikna cihte pen ki-en thei. Tua ahih manin ah, phelzaw cih khawng, lu khawng tol velval cih khawng, mittaw cih khawng pen, innkuan sungah, nupa kal sungah buaina tampi hong piang thei i cihte khawng pen bangci ding hi a, Pasian hong dan piak hi in ah, Pasian i phawk theih nading, Pasian tungah i kisik theih nading, Pasian tungah i lungsim takpi i piak theih nading, Pasian in hong kal hong deih ahih manin, Pasian in ah eite tungah dan hong pia thei hi. Tua dan hong piakna tungtawnin taksa kha tha kilamthakin Pasian angzuanin, Pasian in bang na ci hiam cih leh lungsim takpi ka deih hi, lungsim takpi hong piate ka sang a, thupha ka pia hi. A mawhna, a mawhte, a mawhna kisik kikin kei ang hong zuat leh thupha ka pia ding hi ci ngiat ahih manin Pasian in ah dan hong pia thei lo mahmah ahihna thu zong i mu a, dena ka cih mah bangin ah nupa kal sungah, innkuan kal sungah thusia lasia pian tak ciang Pasian in hong deih hi cihna zong hi a, dawimangpa hong bawlsiatna zong hi pahpah khin lo hi cih khat zong a gen nuam hi hang. Maw, tua thu pawlkhat hong gen ding, Pasian kammalte siksan in ah hong pulak khia ding ka hih manin a za a ngai mimal khempeuh in ah taksa khanlawhna, kha khanlawhna, Pasian thusiangtho thumanpha zuih theihna, tel theihna, puah theihna, zun theihna, lungsim ngaihsut, gamtat, kampau, taksa kha tha kilamthaksak ngiat ta hen. Pasian angzuan kimciat ni cih a masa nang gen nuam ing ei. Tuna kong bulphuh nop in ah Pasian kammal ahi teelkhiatna, teelna, Pasian kamsang dingin teelkhiat ngahna thu ci-in ah, nambat sagihna hong bulphuh hong siksan pah ding hing. Tua hun laitakin Khamtung gamah Langva inn khat beek a om nai kei a, Pu Khua Cin in Langva inn deihin a neih theih nading a vaihawm laitak ahi hi. Langva khek nadingin saiha tampi tak Meitei gamah a um sung mite puasak ding a sawm hi. Tua hun sungin Nuamdim tungah Pasian in thu kilangkhiasak a, Khua Cin in Langva inn deih kei hen, a sawm a tup tawp kik ta hen. Bang hang hiam cih leh Langva inn a deih leh a ta Hau Za Kham a nu Cin Ngul ka la ding a, Tedim khua ka mangsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Kilang mahmah mate. Hih thute pen kum 1000, kum 2000 tangtawng peka thupiang hi lo in ah teltakin kithei mahmah ban ahih man hihte pen teti, thukho, thucik, thugil, thuman, thutang hi cih pen i theih ding kisam hi. Pasian thu i cih pen thatang hatna cih khawng, pilna, siamna, hauhna, liatna tawh a teh theih loh ahihna thu zong kimu thei. Tua ciangin ah Pasian lamkhak, Pasian thu mang lo ahih manin ah Pasian in dan pia takpi in ah a ta Hau Za Kham, a nu Cin Ngul na la takpi. Sikkang dal khat bekbek a inn phual tung ahih ciangin a ta Hau Za Kham vuina in nei hi, ci-in ah teltakin kithei hi. Pasian in ah dan hong pia thei hi. Tua ahih manin ah pilna, siamna, hauhna, liatnate suang masa lo in ah Pasian i muan i suan masak ding Pasian in hong deih hi cih pen i phawk nuam hi. A masa in ah, Mangmuhna 29 neu 3, 4 nate sung bang a en lehang, Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Ci mawk ahi ve. Pasian in eite i pil nading, i siam nading, i hauh nading, i liat nading, i nuntakna, i kitangsapnate khempeuh ma hong panpih nuam, ama vangliatna tawh thupha hong pia nuam ahih manin ah dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Ci ngiat ahih manin mi thahatte khawng muan ding hi lo, mihau miliante, mipil misiamte khawng muan ding hi lo in ah Pasian mah muan ding hi. Bum le ai tawi theite, dawimangpa vangliatnate muan ding hi peuhmah lo ah, in ah Pasian angzuan, Pasian tung pan hong luang ding thuphate i ngah ding, i san ding pen thupi hi. Pasian tung pana hong luang thu siangtho, thu manphate i ngah ding, thu manphate kip hi, kho hi, to hi cih pen kimukhia thei hi. Pasian thukimpihna hi lo, pilna, siamna, hauhna, liatna i cihte khawng pen vut le vai bang suak in ah beimang thei hi. Tu laitakin en leng leitungah inn hoih pipi, van hoih pipi, vanleng khawng, mawtaw khawng ahi zong, inn hoihte, lo hoih cihte ahi zong kangtum mang ziau hi. Hihte pen Pasian i piak vangliatna, Pasian i piak thu siangtho hi het lo ahih manin ah Pasian in ah hih bangin ah dan pia in ah innpi lopi kangsak ei, vanlengte kikapkhia ei, kia ei, meilengte, tembaw-te sia ziau ei mate, tua ahih manin ah Pasian in ah ama vangliatna tawh pia nuam mah ahih manin ah Pasian ang i zot tawntung ding thupi ka sa hi. Pawlkhatte in ah mihau milian khat bia in hi leng kine baih zaw, kingah baih zaw, kisang baih zaw khawng kici mate. Bum le ai theite khawng bang khau nuam i ngei. Kei zi deih nuam, zi tua deih i ngei cih bang dan a, numei hoih khasak khat bang pen ken tua deih tua ngai ngei cin hong ngai het lo khat bang pen bum khawng tawh, nek theih tuamtuam ahi zong bang lo khat neng khat tawh bum thei ai theite kithoi in ah tua nu tua pa kiteng kha pah cih bang dan bum le ai tawi zong tampi om. Tuate kip lo, kho lo, to lo cihna zong tampi kimu khe thei mate. Tua ahih manin ah Pasian in ama vangliatna tawh thupha hong pia nuam ngiat. Ei Laipian Pasian thu siangtho sunga a om vanmi siangthote in zong Pasian tung pana hong luang ding, Pasian tung pana i ngah ding, Pasian tung pana i san ding thuphate bek mah lunggulh in ah Pasian ang a zuan tangtangte hi hang cih pen ei le ei i kiphatphat ding thupi ka sa hi. Kei i dinmun bang hi leh Pasian hong piak ding thupha bek mah a lunggulh ka hih manin kim le pam ah zong awging tuamtuam, thuging tuamtuam tampi om in ah zolna khemna tampi om hi. Ahi zongin kei amaute tung pan thupha ka ngah ding pen ka lamen masa kei a, Pasian tung pana hong luang ding thupha pen ka lamet tawntung, ka kha lungmuanna hi tawntung hi. Tua ahih manin Pasian ang zuan hi. Pasian tung pana hong luang thuphate pen kipin, kho in, to in, khang tampi, khang sawnsawn dongah a mang thei lo, a tul thei lo, a kang thei lo thupha kicing tawh khang sawnsawn dongah Pasian in hong lamkaih in ah, hong panpih in ah, Pasian lim belin, Pasian vang belin, Pasian lim tawh vakin, Pasian vang tawh tangin, Pasian vang tawh a te a tang vangliatna thupha tawh khang sawnsawn dongah kidim ding cih pen kei mimal i kha lungmuanna le upna zuihna hi cih khat zong hong hawm nuam pak hi ngei. Tuna Mangmuhna nihnate en suk ni maw? Mangmuhna nihnate sungah a neu 5, 6, 7, 8, 9 bekin hong sim suk ni ngei. Mangmuhna 2 a neu 5na sungah kong piak thute na zuih kei uh leh vanpi lum nih lum thumin hong lum ding hi. A neu 6, leipi lum nih lum thumin hong lum ding hi. A neu 7, mualpi hong cim ding a, mimpi hong cim ding hi. A neu 8, tuk hong tam ding a, mau hong tam ding hi. A neu 9, tua thu teng hong pian khit a nong zuih kei teitei uh leh a tawpna ciangin kial hong tung ding a, na tuinak uh gu hong suak ding hi, ci-in thu hong pia hi. Hih Pasian in ah a tapa kamsangpipa tungah a thupiak zawh pan kipan in ah tanglai tuanlai hun masa pek in ah mincim zinling cihte, tuktam mautam cihte kithei nai lo in ah, piang nai lo in ah, Pasian in ah hih bang kammalte, hih bang theih ding thu a piak khat a kipan, kei i muhna, kei i kanna, kei i theihna ciang bang hi leh pen 1901 kum panin a Khamtung Zogam ah mita muh khuata lawn in ah mincim zinling mualpi cim cih khawng mate, inn le lo khua le tui cim cih khawng tampi piang in ah, tuktam in mautam in cih bang piang in ah, tuinak ah gu luang sisan luang cihte na om hi. Kei i muhna le kei theihna, kei i telkanna ciangah pen 1901 kum panin ah, kialpi, natpi, tuktam, mautam tampi piang hi cih pen kimukhia thei a, Vongmual khua ah zong a tuinak uah gu sisan luang in ah, tua sisan a luanna tungtawn in ah laphuak siamten zong la zong na phuak hi. Tua ciangin ah Tonzang le Tedim kikal kigi gamgi ah Vialcian tuinak pen sisan luang in ah, nupi papi pawlkhatte in ah pheisamsi hi ci-in ah zong na gen uh hi. Tua ahih manin ah Zogam leitang tungah tu-in ah ka sisan luang zong kimukhia thei hi cih pen i phawk ding kisam ka sa hi. Tua ahih manin ah nong zuih kei teitei uh leh a tawpna ciangin kial hong tung ding a, na tu-in ah ka guang suak ding hi ci mawk ahih manin kial hong tung hen lai, tu-in ah ka guang suak mawk leh lungdamhuai lua mahmah ding ahih manin ah Pasian thu i zuihnate kipletin, kholetin ah Pasian angzuan a, Pasian tungah thupha i dot i nget ding thupi ka sa hi. Laipian Pasian thu siangtho zuihna sungah Pasian aw, leitung mi khempeuhte hong cing hong kem in ci-a paina i zat Pasian angah i zuan a, tua tungtawn Pasian in ah eite ngetna kohna tungtawn hong dawng sang hi. Tua ahih manin ah ka cihnopna in ah Laipian Pasian thu a zui lo, vanglian pen Pasian thu siangtho a zui lo mi a om peuh, a zui lo kihilh kilkel le pen leitung pen ang lauhuai, a dipkuathuai, patauh ding mun hong tampi tak kituak ding hi. Maw, cihnopna in ah Pasian thu i zuih manin leitung mi khempeuhte adingin paina i zang a, mi khempeuhte ading ahi hi cih kammal om a, na gen sawn, na thangsak sawn ding uh hi cihte om ahih manin ah i genkhiat, i sutkhiatna, Pasian i thu siangtho thu manphate i zuihna, i zunna tungtawn Pasian in ah hong itin hong kem in ah hong kom in ah hih ciang nuntakna hong pia lingleng lai hi. Laipian Pasian thu a zui lo taktak hi lehang pen leitung pen a dipkuathuai, a patauhuai tampi tak hong tung beh lai ding hi cih pen kimukhia thei hi. Tua ahih manin ah Laipian Pasian thu zui mi siangthote khat hangin kim le pam in zong Pasian vangliatna, kha lungmuanna pen kim le pam tampi in zong na mu, na ngah, na sang thei hi cih pen i kiphawk theih sak ding, i theih ding thupi ka sa mahmah hi. Cihnopna in ah Laipianpa amah bek hi in ah Pasian thu na zui in ah, a gen a thansak tak ciangin ah tuni in ah Pasian ang kizuan a, ama tungtawn a thupha luangte pen vantung thu siangtho zuihnate hangin mi tampi nuamtuam sa. Tua mah bangin ah Pasian hin lo dam lo tui i cih bang pen tuipi sunga, tui hizah, tuipi lianpi sunga mal khat tak bek leng zong kang, tawk zo hi ci ahih manin Pasian thu siangtho thu manpha kei bekin ka zui zongin ka kim ka pam a om lawm le gual mi tampi in noptuam sa hi, phattuampih hi cih pen i kiphawk ding thupi ka sa hi. Tua khat ka gen nop tam to deuhdeuh peuhmah in ah Pasian thu pen lunglut le lunggulh vei mahmah ka hih ciangin ei leitung mihingte pen Pasian thu theina hi lo, telna hi lo i ciang Pasian thu i cih tak ciangin Laipian Pasian thu in Pasian thu hi pah hi cih pen Laipian Pasian thu a zui lo tampi tak om ahih ciang Pasian thu a thei lo tampi tak om hi ci hi mawk ka hih ciangin Laipian Pasian thu pen gengen ding, sutsut ding, thangsak ding, khangsak ding cih pen Pasian angzuan ding, Pasian beel ngiat ding cih pen keima i lunggulh, mi khempeuhte deihsakna, itna, hehpihna, deihsakna nei ka hih manin ah a gengen nuam, a sutsut nuam ka hi hi. Laipian Pasian thu in Pasian thu zuihna hi cih pen phawk a, Laipian Pasian thu zui lo peuh in Pasian thu pen a thei vet lo hi cih pen i tel ding kisam pah hi. Maw, tua khat a gen nuam hi hang ei. Tua ciang Mangmuhna 10na en suk ni maw, Mangmuhna 10na, 6na, Mangmuhna 10na a neu 6 en suk ni maw. Mangmuhna 10na neu 6na sungah Pasian in kei hong sam a, Pau Cin Hau aw, en in, ka thu hong mang lote le mawhna tawh kiciamte hih bangin ka bawl hi, ci-in a khut veilamin pasal khat a luzang humsip panin a khai hi. Pasian tungah i gen theih zel mah bangah ei i mawhna kithei vet lo, man kisa den kei pongmawk, mawhna pipi kiciam tantan, ka mawh tak mah le sahang gilkial in hong hi hen, gompi in hong phuai hen cih bang khawng a mate, mawhpipi a kiciam tantan khawng om hi ve. Tua cianga ei mihingte pen i mawhna kithei lo, Pasian deihna tel lo lo peuhmah i cianga i kampau khempeuh, i gamtat khempeuh pen dik kisa kha pahpah, i gamtat, i kampau, i sep, i bawl pen Pasian in i dik le i dik loh thei. Tua i cianga Pasian tungah mawhna zong sut ngei lo, Pasian aw ka mawhna hong maisak in zong a ci ngei lo mi zong tampi tak om ding. Tuate pawl bang pen lauhuai mahmah. Nisim nuntakna sungah, nisim i nuntakna sungah i tat i hekna zong kisemkhial kha thei, kitakhial kha thei, kigenkhial kha thei, kisakhial kha thei. Nisim i nuntakna sungah ni khatin pen khial keng ci vet kei aw. A tawm penpen khat vei nih vei peuhmah khial khamtang. Gentehna, na zi kiang, na ta kiang, na pasal kiang, na lawm na gual kiang khata na aw khauh pakzal bek zong khialhna hi pah. Mate, na zuau khem pakzal zong khialhna hi pah ei. Tua i ciangin ah mawhna tawh kiciam mite bangin ka bawl hi ci mawk ahih cianga Pasian thu siangtho i zuihna sungah i mawhna zong tampi tak om kha ding ahih manin ah tua i mawhnate Pasian kiangah ko tangtang ding hi hang. Pasian aw hong maisak in, ka mawh ka khialhna, ka tatkhialhna om le hong maisak in mah ci tangtang ding hi hang maw. Pasian in mawhna tawh mawh het, ei i mawhna kithei het lo in ah, kiciamna khawng nei ke. Pasian tungah mawh ngei keng, khial ngei keng khawng ci lai, cihte pawl khawng Pasian in ah hong thei gige ahih cianga maw. Tuate pen lauhuai lo mahmah, i luzang hong sip pan hong khaito ziau le bang kisem thei ei a mate. Hiah singkung tung khata khau i veivei bang leu ding, bangmah hi thei mahmah lo ding e, ci bang dan maw. Tua i cianga i sep theih ding, i bawl theih ding bangmah om het lo, ei ciang khai le a lauhuai mahmah, bangmah sem thei lo, bawl thei lo cih hong lahnopna hi pah hi maw. Pasian thu a nial, mawhna tawh a kiciam mite bangmah sem thei lo, bangmah ngaihsun thei lo, bangmah kimanna nei lo a Pasian in ah koih ziau cihnopna hi pah hi maw. Tua ciangin ah Mangmuhna 23na en suk leuleu ni maw. 23na, a neu 3na sung en ni maw. Ahi hangin Pasian thukimpihna hi lo ahih manin la a hong sak laitak le thu a hong gen laitak un amaute kimengcip in a lususu uh hi. Pasian in mizol ding khawng, mikhem ding khawng a hong deih lo. Mizol mikhemte pen Pasian in bangci, bangmah a gen thei lo dinga, bangmah a ngaihsun thei lo dinga, bangmah a hih thei lo dinga Pasian in na bawl ziau, khua phawksak lo, mengcip hi ziau, lungamsak hi ziau mate, bangmah genkhiasak thei lo, bangmah mukhiasak thei lo, bangmah tangkhiasak thei lo, mengcip omcip hi ziau lele maw. Mate, tua ih ciangin ah Pasian thu siangtho zuihna sungah zolna, khemna, zuauphuahna pen Pasian in deih kilkel lo. Tua ahih manin ah Pasian thu siangtho thu manpha, Laipian Pasian thu siangtho thu manpha zuihna sungah zolna, khemna peuhmah deih vet lo, zuauphuahna deih vet lo ahih manin, Pasian kammalte bulphuh siksan ding hiam. Zolna, khemna, zuauphuahna na neih leh Pasian in eite hong mengcip ding hi. Tua ahih manin kei nuntakna, kei mimal mahmah ka gen theih zel lo mai ve. Kei pen mi zolzol, mi khemkhem ding, zuauphuak ding a kei Pasian in hong deih lo hi. Pasian in thuman, thutang, cihtakna, thucik, thugil, thukho bek gen ding, sut ding Pasian kei hong deih hi cih pen keima i kha lungmuanna le keima i nuntakpihna hi. Maw, tua ahih manin ah, Pasian kammal Laipianpa in zong bang na ci hiam cih leh, ka nung ciangin mipilte in hong kan ding uh hi ci hi ve. Pasian thu a lunggulh mipilte in hong kan ding hi ziau. Micim misiamte in hong kan ding hi ziau. Kuamah zol ding khem ding Pasian in hong deih lo. Maw, Pasian in zol ding, khem ding, zuauphuah ding hong deih lo. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah ka gen theih zel, Pasian in ah kei pen mi zol ding, mi khem ding, zuauphuak ding a Pasian kei hong deih lo cih pen kei le kei kimu, kitel ka hih ciangah zuauphuah, zuaukhem cih khawng mate, zolna, khemna cih khawng, gamtat ahi lo lo a gamta kampau sepna bawlna cih khawng pen kei nuntakpih hi lo. Dena ka cih dana pawl dangte in ah piangthak cih kammal zang. Ei a pen taksa kha tha kilamthakna, taksa pumpi, kha pumpi kilamthakna hong pia in. Mate pawl dangte pau hileh piangthak. Mate i gamtat i kampau i sep i bawlnate a siangtho nuntakna tawh sepna bawlna, a siangtho nuntakna tawh kammal zatna, a siangtho laimal zatna cihte, a siangtho khuasakna cihte, a siangtho gamtat kampau, gamtat luhek cihte, a siangtho tuate pen Laipian Pasian thu sungah piangthak cih kizang lo in ah, taksa pumpi, kha pumpi, taksa khanlawhna, kha khanlawhna, a siangtho, thu siangtho nuntak zuihna. Mate, ci in ah pawl dangte bangin ah a beisa ka zak ngei bang Laipianten piangthak cih nei kei, Laipian pan a paikhia peuhpeuh a piangthak hi ci, Laipian Pasian thuzuihna sungah piangthak cih kammal zong kizang lo. Maw, siang gen leng, Laipian Pasian thu sungah ka piangthak hi cih kizang lo in ah, Pasian thu siangtho thu manpha, um takpi, muang takpi, bel takpi a na zuih leh, zuaukhemna kizang lo pah, zolna kizang lo pah, gamtat khialh, zuauphuahna cihte, tatkhialh, hekkhialh cihte om lo pah cih pen, hihte in a siangtho nuntakna, taksa kha tha Pasian deihna lamah a kilamthak hi, taksa kha tha kilamthakna hi, kikhelna hi cih hi. Maw, ei mana pawl dangte bang, pawl dang, Laipian Pasian thu sung pan pawl dang a suak peuhpeuh piangthak hi pahpah zezen. Ahih kei leh RC pan Tapidaw ah, ahih kei leh Tapidaw pan Seven Day ah, ahih kei leh Seven Day pan Tapidaw ah, Tapidaw pan RC ah, AG ah, ECC ah, cih bang dan ah. Pawl khat peuh leh pawl khat a laih tak ciang a piangthak kici pahpah. Tuate piangthak kici lo in ah, a nin a thanghuai zuihna hi cih khat pen a kigen nuam pakhiang ei a tomin maw. Tua hi ciangin ah Laipianten piangthak zang lo in ah kikhelna, taksa khanlawhna, kha khanlawhna, khanlawhna, lungsim siangtho suahtakna, lungsim ngaihsut a siangtho, gamtat kampau sepna bawlna a siangtho, kikhelna, tatna hekna hi. Tua pen pawl dangte kampau hileh a piangthak hi. A iang Laipianten piangthak cih pen kam zang khol lo hi maw. Taksa kha tha kikhel maw te, a hoih, a dik, a pha tawh kizun, kipuah maw te. Tua pen kikhelna hi, a siangtho nuntak zuihna hi cih pen a gen nuam hi. Tua mah bang kei bang zong thuman bek a deih ka hih manin ah ka theihna zahzah pen thuman tawh, mi maitang en loin, mate, Pasian min belin a dawng ngam, a sem ngam, a bawl ngam, a ta ngam pa kai ve. Maw, tua hi ciangah zuauphuahna, zuaukhemna, zolna khemna cih khawng pen, tatkhialhna, hekkhialhna cih khawng pen Pasian thu siangtho i zuihna sungah Pasian in deih het lo ahih manin ah, tua ka gen thu pen nang le kei in a telsiam dingin Pasian in vangliatna thupha hong pia ta hen. Mangmuhna 33na en suk leuleu ni maw. Mangmuhna 33na a neu 2na sungah, tua laitakin Pasian in la khat hong pia a, siankasin thu gi bang nek teng zina ngah zal ding hi e. Kitel ziau mate. Keimah Pasian thu hong nial khempeuh dawimangpa ang tung ding hi. Dawimangpa angah om ding hi. Dawimangpa angah giak ding hi. Dawimangpa sawltakin om ding hi, hi mawk ai ve. Dawimangpa tawh kikopin om ding hi, hi mawk ai ve. Dawimangpa bawnghawl sialhawl a om ding hi mawk ai ve. Tua laitakin Pasian in la khat hong pia a, siankasin thu gi bang nek teng zina ngah zal ding hi. Pasian thu a nial khempeuh, Pasian thu a langpang khempeuh, thei napi thei lo bang, mu napi mu lo bang, za napi za lo banga a om mi khempeuh, bangci Pasian in zina ngah zal ding hi. Sian ka sin thu gi bang nek teng zina ngah zal ding hi. Pasian angtung ding hi. Pasian sawl, dawimangpa angtung ding hi. Dawimangpa sawltak in om ding hi. Dawi gilote tawh kikop in om ding a, dawimangpa sawltak a om ding a, mihingte tungah mawhna khelhna a hong pia thei dawimangpa angtung ding hi. Mihingte hong bawlsia ding. Pasian thu siangtho thu manpha a zui mite hong bawlsia nuam dawimangpa angtung ding. Tua ahih manin ah Pasian thu siangtho na zuih nak leh dawimangpa in zong hong khem zo lo, hong bawlsia zo lo, hong nualsuat zo lo. Bang hang hiam cih leh Pasian kammalte sungah lungngai lehang dawi biakna nam 60 le nam giat hong hawlkhiasak hi. Eite pen dawite simmawh zawh loh, dawite bawlsiat zawh loh, vanglian pen Pasian thu siangtho a zui khin i hih manin ah dawite hong bawlsiat zawh loh nading, migilo sagilote hong bawlsiat zawh loh nading, mate, Pasian ang i zot ding thupi ka sa hi. Maw, sian ka sin thu gi bang nek teng zina ngah zal ding hi. Pasian thu a nialte dawimangpa angtung ding hi ziau ei. Tampi gen kei ni, tua teng gen ziau ni. Pasian thu nial khempeuh dawimangpa khut sung tung ding hi ziau ei. Mate, tua ahih manin ah, Laipian Pasian thu siangtho zuihna sungah bangci, Pasian lungdamsak, Pasian lungkimsak, leitung thupha, vantung thupha a ngah ding Laipian mi siangthote hi hang cih pen a kigen nuam kik hi hang ei maw. Tua ahih manin ah Laipian Pasian thu a nial khempeuh kua kiang tung? Laipian pa, upa, a u tualhang kua kiang tung? Vantung Pasian gam nuam siangsawn mun ngah lo dawimangpa angtung, dawite tawh kikop a om hi pah lel lai ve. Mate, tua ahih manin ah dawimangpa khut sung, ang sung i tun nop kei leh Pasian thu nial lo ding, Pasian deihna zui ding, Pasian langpang lo ding, Pasian thu pen mizol mikhemna a zang lo ding. Mate, Pasian thu pen zuauphuahna zang lo ding. Mate, tua ahih manin ah Pasian thu khawng zuauphuah, zuaukhemna, mizolna khawngin i zat leh Pasian hong deih lo, Pasian deih gamtat kampau sepna bawlna hi lo ahih ciang dawimangpa ang hong puak ding hi cih pen teltakin kimu thei maw. Tua ciang Mangmuhna 37na in suk leuleu ni ei. Khuh thakthak hang ei. Mangmuhna 37na, a neu 8, 9 en suk ni maw. A neu 8na, Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding hi. Gen behbeh nawn dah ni, in ah hong simsuk lai ning maw, khat veng gen hong sim lai ning ei. Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding hi. Pasian in dan hong pia thei lua. Pasian in ah dawite tung, Pasian in ah mihingte, Pasian thu i zuih kei leh, Pasian thu i zuih kei leh Pasian in ah dawite gim hong piasak thei. Pasian in, Pasian sawltak zong hi lai ve dawite. Aina, ya, Pasian kammal kitel mahmah hi ve maw. Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding hi ci mawk lai ve. Kitel lo mahmah mate. Pasian thu i zuih kei leh, Pasian thu siangtho thu manpha i zuih kei leh Pasian in ah dawite sawl a eite tungah gim hong piasak ding hi mawk ai uh. Aina, telhuai mahmah hi. Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding hi. Pasian thu siangtho thu manpha lungsim takpi tawh i uk, i zuih i belh kei leh, dena i cih mah bangin ah zuauphuhna, zuaukhemna, hehkhelh takkhelhna khawng i neih neih leh Pasian in ah dawite gim hong piasak ding maw kei. Pasian in dan hong pia thei lua hi cih pen teltak a i phawk ding. Pawlkhatte in Laipian Pasian thu zui gige, Laipian Pasian thu siangtho ah om gige, Pasian kammalte tel peuhmah lo, Mangmuhnate sim ngei vet lo ahih ciangah Pasian ka muang hi, Pasian ka bel hi, kei Pasian thu zui hing ci pongmawk. Pasian kammal a deihna in bang hiam cih pen teltaka i lungngaih ding kisam hi. Laipian Pasian thu, Laipian Pasian pawlpi sungah om ziau cihte Pasian thu zui hi lo. Laipian Pasian thu siangtho a sim ngiat, a lungngai ngiat, a nuntakpih ngiat, a gamtatpih ngiat, a gen ngiat, a sut ngiatte Pasian thu siangtho a zui, a zun, a puah, Pasian deih gamtat kampau sepna bawlna hi ve. Maw, Pasian thu i zuih leh zuihna pen Pasian deihna hi ve. Maw, Laipian Pasian pawlpi sungah om ziau cih khawng pen Pasian thu zui hi lo. Pasian ang i zuat leh Pasian deihna in bang hiam? Pasian in deihna in bang hiam? Pasian in kei banga hong deih hiam? Kei bang dingin hong zang hiam? Kei bang danin hong deih hiam? Nang le nang kisit in, nang le nang kisit in. Pasian thu ka zui mah hiam? Pasian thu ka nuntakpih mah hiam? Pasian thu tawh ka gamta mah hiam? Pasian thu tawh ka kampau mah hiam? Pasian thu tawh gamtat kampau luhek mah ka hiam ci nang le nang kisit inla, nang Pasian tungah na ki-ap in, Pasian ang na zuan inla, Pasian tungah na ki-ap in. Tua leh na gamtat na kampau na sep na bawl Pasian deihna maw deihna lo pen nang le nang in phawk ding hi teh. Taksa khanlawhna, kha khanlawhna, a siangtho, thu siangtho, thu manpha zuihna, kikhelna, kha khanlawhna, taksa khanlawhna hi cih a kigen nuam phapha hi hang ei. Tua ciangin ah kuana sungah bang na gen leuleu hiam cih leh, tua ciangin leitung mihingte in Pasian thu phataka hong zui hi napi-in, dawite in leitung mihingte tungah gim a piak leh Pasian in nomau tangin dawite gim a pia ding hi. Khatvei sim lai ni maw? Tua kong simna pen Mangmuhna 37 dena pen giatna hi na, tua pen kuana maw? Tua ciangin leitung mihingte in Pasian thu phataka hong zui hi napi-in, dawite in leitung mihingte tungah gim a piak leh Pasian in nomau tangin dawite gim a pia ding hi. Dena pen Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding hi. Tua i simna pen, tua ciangin leitung mihingte in Pasian thu phataka hong zui hi napi-in, dawite in leitung mihingte tungah gim a piak leh Pasian in nomau tangin dawite gim a pia ding hi. Hi leuleu ei ve maw taw. Tua ahih manin Laipian Pasian thu siangtho, vanglian pen Pasian thu siangtho na zuihna tungtawnin hong lamkhak nuam, hong bawlsia nuam, dawimangpa sawltakte melselin lam tuamtuam pan hong lut hong tum nuam, thusiang pia thei, lasiang pia thei, nupa hong sutuah nuam, innkuan hong khenkham nuam, dawimangpa vangliatna, dawimangpa nasepna tampi tak zong kituak thei ei ve. Tua ahih ciangin ah Pasian sungah na lungsim, na taksa, na kha taksa pumpi, kha pumpi, na lungsim ngaihsutnate, na gamtat, na kampau, na nuntakna, khuasaknate Pasian beel ngiatin Pasian ang sungah ki-apin Pasian ang sung na tun nak leh, Pasian na lungkimsak leh, Pasian ang na tum a na lut a ahih nak leh, kuamah in hong bawlsia zo lo a, hong bawlsia nuam peuhmah pen Pasian in ah amaute bawlsia ding hi. Hi mawk ai ve. Aina, nang Pasian thu, nang le kei in Pasian thu deihtak phataka zui khin hi napi hangin ah, i kim i pam a ten hong bawlsia nuam, hong khen hong kak nuam, thusia lasia hong pe nuam, hong zol hong khem nuamte Pasian in ah eima i thuh kul loin Pasian in amaute gim pia ding hi. A kitel dia, a kitel diam? Ka tuah thu ahi ve. Laipian Pasian thu siangtho ah kip in, kho in, to in, citakin, thuman tawh kalsuan in ah, nuntakpih ka hih manin kim le paam pan thusia lasia tampi hong lut, hong zol hong khem tampi om. Tuak mahmah kai ve, thei mahmah kai ve. Ken tuate pen kei i hatna, kei i siamna tawh ken thuh sawm lo, Pasian ken ko kai ve. Pasian aw, hong bawlsia nuamte tua bang hi. Nangma thu siangtho mu nai lo ahih leh muh theihna thupha hong piang guatsak in. Dawimangpa khut sung tunga mi bawlsia nuama om den uh ahih leh Pasian aw, nangma i deihna, nangma i thu siangtho a muh theih a phawk theih nadingin thupha na piaksak in. Paina ka hel ahi maw? Hong simmawh hong bawlsia nuamte paina zang ding, itna pia ding, amau Pasian thu a thei nai lo uh ahih cianga, ei hong bawlsia nuam uh ahih cianga maw? Pasian thu thei nai peuhmah lo uh ahih cianga, gamtat kampau sepna bawlnate ah mi bawlsia nuam, mi zol nuam, mi khem nuam, nupa sutuah nuam, innkuan khenkham nuam a om mawk uh ahih cia, tuate Pasian thu zui hi peuhmah lo uh ahih cia, Pasian thu thei nai peuhmah lo uh ahih cia, dawimangpa sawltak, dawimangpa mizatte hi mawk ahih cia, Pasian tungah paina zatsak ding. Amau Pasian thu thei nai lo ahih cianga, aina, Pasian thu thei nai peuhmah lo ahih cia, mi bawlsia nuam, mi khem nuam, mi zol nuam, mate, tua banga om uh ahih cia, Pasian thu thei peuhmah lo ahih cianga, Pasian paina zang ding. Pasian in ah bangci, Pasian kammal, nang hong simmawh hong bawlsiate itna thupha na pia in. Pasian thuzuihna hi. Pasian thuzuihna hi. Hong simmawh hong bawlsiate itna thupha na pia in. A tawpna ciangin na taklamah hong om ding hi. Na taklamah hong om ding hi. Nang hong huh pan ding hi. Nang hong kem ding hi. Nang hong cing ding hi. Itna thupha na pia in. Na hehna, na thangpaihna, tua nu tua pan hong zol nin hong khem in ah, ken tua bangin ah bawlsia ning ei, tua cih ning ei cih bang dana lungsim hoih lohna, bangci ding ia, bawlsiat nopna lungsim nei kha vet lo ding. Pasian thu siangtho i zuihna leh, aw Pasian aw, tua nu tua pa in ah hong bawlsia nuam in ah, thusia lasia hong pia pia in ah, hong khen hong kak nuam in ah, hong bawlsia nuam in ah om tawntung ahih manin, Pa Pasian aw, hih nu hih pa in nangma thu siangtho thu manpha phawk nai lo, mu nai lo, za nai lo, tel nai lo, zui nai lo, zun nai lo, puah nai lo peuhmah ahih ciangin, dawimangpa khut sungah dawimangpa sawltak in om ahih manin, dawimangpa khut sung panin ah, dawimangpa sawltakna sung panin ah hong hotkhiatsak, hong gupkhiatsak, hong tatkhiatsak ngiat ta inla, nangma thu siangtho thu manpha hong musak, hong phawksak inla, kei mahmah, ko mahmah tawh nangma angah hong zuan, lungsim hoih lungsim pha, gamtat hoih gamtat pha in ah om theihna ding nangmah in thupha na piak na guatsak in ci-a paina tawh itna i piak ding kisam ei. Pasian deih ahi ve hihte maw? Aina, Pasian deih ahi ve. Na hehna, na thangpaihna, vuak sawm pah, tup sawm pah, bawlsiat sawm pah lecin Pasian deih lo, eite gim hong pia zaw lai ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh, hong bawlsia nuam hong simmawhte itna thupha na pia in, na galpa itna thupha na pia in, a tawpna ciangin na taklamah hong tung ding hi, nang hong khia pan ding. Ok, hih thu pen hoih mahmah hi. Pasian kammal hi, Pasian deihna hi, ka nuntakpih hi pen maw. Ka hong bawlsia nuamte ken itna pia hi. Aina, ken Pasian ko ve. Maw, Laipianpa in zong a khasiatnate Pasian na ko ahi ve. Lailui ah gamkaute mat, Lailui a ten laitaka gamkaute mat khasia heh mahmah ih ciang Pasian ko. Mate, tua bang dana i hehna, i thangpaihna i cih khawng zong Pasian ko ding. Pasian aw, sinduaina lungduaina hong pia in, amah, nangma thu siangtho a phawk nai lo hi, phawk theihna thupha na piaksak ken. Mate, itna thupha hi ei guai, itna thupha hi. Tua pen Pasian thuzuihna hi, ka nuntakpih, ka nuntakpih, ka kalsuanpih, ka letcip mahmah khat thu hi ei maw. Ahi hang mihing i hih cianga, khat veivei cianga i hehna khawng zong om thei pah hi. Ahi hang a bang cia ka Pasian thuzuihna in tua dan hi a ci-in ah i i kampau khialhna, i khauhna zong om kha thei. Tua pen Pasian tungah mawhmaina ngen ding. Mate, kikhial thei hi, dena i gen masak kikhial thei hi. Tuna 38na a neu, 38na khat nih hong simsuk ning maw? 38na, Pasian in kei hong thei nuam lo, kong itna le kong hotkhiatna thu a thei nuam lo, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop ka vang hong dem mite in ka bawlsa a bei ngei lo gimna thuakna mun dawimangpa gamah tung dinga, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kipawlin a om ding uh hi. Aina, a neu nih, keimah Pasian thu thei napi thei lo bang, mu napi mu lo bang, za napi za lo bangin a om mite in bawlsiatna gimna a thuak ding uh hi, ci-in hong gen hi. Pasian kammal hi. Pasian kammal hi ei maw? Pasian kammal hi ei, hihte pen. Khat vei hong sim lai ning ei. Mangmuhna 38 a neu 1. Pasian in kei hong thei nuam lo, kong itna le kong hotkhiatna thu a thei nuam lo, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop ka vang hong dem mite in ka bawlsa a bei ngei lo gimna thuakna mun dawimangpa gamah tung dinga, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kipawlin a om ding uh hi. A bei ngei lo gimna thuakna dawimangpa. Ka bawlsa ci lai maw Pasian in ah? Aina, kong itna le kong hotkhiatna thute a thei nuam lo, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop ka vang hong dem mite ka bawlsa a bei ngei lo gimna thuakna mun dawimangpa gamah tung ding. Kei bang paina ka zat ciangin ah, Vanglian Pasian aw, nangma i nong itna, nong cinna, nong kepna, nong komna, nong huaina, nong angvannate ka muh nai loh, ka theih nai loh, ka tel nai loh, ka zuih nai loh, ka zun nai loh, ka puah nai loh zong tampi tak om kha ding ahih manin, muh theihna, phawk theihna, tel theihna, nangma nong itna, nong angvanna, nong ompih, nong tonpihnate hong mukhiasak, hong phawkkhiasak inla, a thangsak, a khangsakin hong siam in. Nangma hoihna, nangma i dikna, nangma i vangliatnate a phawk tawntung, a zuizo tawntung, a telsiam, a theihsiam, a zunsiam, a puahsiamin hong siam in maw, Pa Pasian aw, ci-a paina ka zat tangtang ia om hi ve maw? Kong hotkhiatna, kei hong thei nuam lo, kong itna le kong hotkhiatna thu a thei nuam lo. Nisim i nuntakna Pasian hong kepna ahi ve. Pasian i lungkimsak lo a, Pasian ang i zuat kei le Pasian lungkim lo ahi ve. Maw, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop ka vang hong dem mite in Laipian Pasian thu pen a langpang, a galbawl, a simmawh, a bawlsia nuam, a nualsuat nuam, a beisak nuam pen tuni ciang dongah om lai mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian lungkim vet lo hi mawk ahi ve. Ka bawlsa a bei ngei lo gimna thuakna mun dawimangpa gamah tung ding a, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop, tawh kipawlin a om ding uh hi. Hi ziau ei mate. Laipian Pasian thu a langpang, a galbawl, a nualsuat, a mangsak nuam, a bawlsia nuam den keite tel ta un, thei ta un. Pasian lungkim lo hi. Pasian in dan hong pia hi. Dawimangpa gam hong tungsak ding hi. Dawimangpa sawltakin hong koih ding hi. A neu nihna, keimah Pasian thu thei napi thei lo bang, mu napi mu lo bang, za napi za lo bang a om mite in bawlsiatna gimna a thuak ding uh hi. Hih thu pen gen gen mai ve. Pasian thu pen gen citaka gen in ah, mu gige, za gige, thei gige napi in hong lang pangpang lai. Na Pasian thu tua bang hi, dawi hi, kau hi khawng kici nuam lai mate. Na Pasian thuzuihna uh, no Pasian thuzuih dawi thu maw khawng kicihsa nang, hong kigalbawl, hong kilangpan, hong nualsuat nuam lai uh mate. Mu napi mu lo bang, za napi za lo bang, thei napi thei lo bang a om mite bangci bawlsiatna gimna thuak ding uh hi, hi ziau ei mate. Ka Pasian thugennate, Laipian Pasian thu tangkonate, i genna i sutnate, ei in i muh tektek a kul lo hang, a mu a thei a za tampi tak na om ding. Tuate in a lungsim sungah Laipiante cia, Laipiante cia hong kammal simmawh nopna, bawlsiat nopna, langpan nopna, galbawl nopna lungsim a neih bekbek uh zong Pasian in thei khin ta ahi ve. Dawimangpa gam tung ding hi. Dawimangpa kiang tung ding hi. Gimna thuakna mun tung ding hi cih pen teltakin kimukhia thei hi cih tua hong gen nuam ing. Pasian in ah mihingte tungah gim hong pia thei hi. Dan hong pia thei hi cih pen teltakin a gen nuam ka hi zaw hi. A beisa hunte ah ka zakzak ciangin ah Laipian Pasian thu siangtho sungah a om mi pawlkhatte bangin Pasian kammalte na sim ngei lo, Pasian deihnate na thei ngiat lo, na tel ngiat lo in ah a pawlpi a sungah om milmel, om melmal, om mengmang i hih ciangah Pasian thu thei vet lo in ah ei Pasian thu zui hi lo i hi hiam? Pasian in bang hang ei dan hong pia pahpah ding ahi hiam? Pasian in ei a tate hong it a hong kem hi ci bilbel mate. I mawhna, i khialhnate Pasian thu ka zui mah hiam, Pasian deihna in bang ahi hiam cih i phawk theih kei leh, i tel theih kei leh hih pen Pasian in hong deih lo ding mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah Pasian in ah gim hong pia thei hi, dan hong pia thei lua hi cih pen i phawk ding kisam ka sa mahmah hi. Pasian thu a langpangte hih ci gen pak ni. Laipi a balkekte bang tun a dam lai tam bel thei khang in a maw. A za nuam a thei nuamten mimal in hong dong leucin hong gen ning. Laipi a balkekte bang a mit gau le la in khuam lo cih khawng om pah mawk ahi ve. Maw, Pasian thu simmawh lo ding. Pu Khua Cin a ta Hau Za Kham a nu Cin Ngul la takpi cihte khawng. Tua tak ciangin ah Laipi balkek, maw taw, Laipi balkek bangmah a kimang nawn lo cih khawng. Gentehna a, bangci dia, Laipi khawng lakhia, simmawh bawl, bawlsiat bawl cih khawng, phelzaw khawng a Pasian in dan hong pia thei, lutol velval khawng a, sampulh khawng a, mulpulh khawng a, khutzaw phelzaw khawng a Pasian in dan hong pia thei. Maw, Pasian kammal, Pasian lai, Pasian thu siangtho pen mawk nualsuat ding hi zenzen lo. Laipi balkekte khawng, Laipi lakhia ziau cihte khawng, nupa kitottotna, innkuan sung buaina zong a hong pia thei hi mawk hi. Pasian in dan hong pia thei lua hi, Laipi khawng lakhia ziau cih khawng maw. Pasian thubu khawng pai ziau cih khawng maw. Pasian in dan hong pia, Pasian i deih loh gamtat kampau, sepna bawlnate Pasian in dan hong pia thei lua hi. Tua ahih manin ah Pasian thu i zuih leh Pasian i deihna in bang ahi hiam? Pasian deihna tawh ka gamta mah hiam? Pasian deihna tawh ka kampau mah hiam? Pasian deihna tawh ka luhek mah hiam? Pasian deihna tawh ka khuasa mah hiam cih pen nang le kei deihtakin kisit ni. Pasian angzuan ni. Pasian deihna in bang ahi hiam ci-in ah i kiphawk ding kisam ka sa hi. Tua ahih manin ah, Laipian Pasian thuzuite ahi zongin, Laipian Pasian thuzui lote ahi zongin ah, tuhun ciangin ah leitung mi khempeuh Pasian thei hi pongin ah, Pasian, Pasian ci pongin ah, a iang Pasian thu kizui lo hi mawk e. Lai Pasian thu zuihna sungah Laipian Pasian paina pawlpi bek om hi, hi ziau e. Tua ka sim kammalte, hih sunga omte Pasian kammal ahih ciangah, Laipiante bekin Pasian thu zui hi. Hi mawk e, lai piante bekin Pasian thu zui hi. Hi mawk e, mate tua i ciangin ah a dangdangte en le hang amah bai a hua a tuate gen ban le tuate kammal mate Pasian kammal hi het lo ahih manin hihte pen Pasian kammal taktak hi cih pen teltakin a kiphawk nuam hi hang. Pasian cih mi khempeuh in a theih hangin Pasian thu siangtho a zui lai piante bek hi cih pen teltakin hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Zingpha.